Ampliar o actual centro de saúde de San Roque cara á parcela que ocupa o cuartel da Garda Civil é a opción preferida do Partido Popular de Vilagarcía para mellorar as instalacións da atención primaria na vila. Pero para isto é fundamental trasladar o cuartel ata Fontecarmoa. Mejoraríamos dos cosas. Una, la Guardia Civil, que se merece unas nuevas instalaciones, y después ya está sentado allí el ambulatorio, pues lo mejoraríamos. Vilagarcía en estos momentos no tiene centro de salud porque el alcalde de Vilagarcía no ha querido, porque no ha puesto otra opción a la comandancia. Esta é a opción A, pero a formación asegura que xa localizaron outros dous terreos que contan co visto bo da Consellería de Sanidade para acoller o equipamento. O que teñen claro é que este non é un uso que deba ter a Comandancia da Mariña. De feito, apostan por converter o inmoble no gran centro de innovación tecnolóxica de Vilagarcía. Pues aquí va a tener su centro de formación, que estará abierto pues durante todos los días de las semanas para darle formación, ayuda, en los momentos en los que uno arranca es cuando más necesita el apoyo de las instituciones, y es por eso que consideramos que nos queremos sumar a este proyecto desde el Concello. Nesta aposta polo emprego e o emprendemento, Alfonso Gallego leva no seu programa a implantación do Hub Vilagarcía. Trátase dunha iniciativa que actuará como un servizo de orientación e resolución de problemas para as novas empresas. Dárselo todo en bandeja para que vean que Vilagarcía sea atractiva para el asentamiento de nuevas empresas. Outra das apostas dos populares é a subvención de ata o 50% do recibo de aluguer dos baixos comerciais aos emprendedores durante o primeiro ano de actividade en Vilagarcía. Todo dirixido a crear emprego e a fixar poboación na vila.